Байназар Бөрйән районында Иске Субханғылдан қала иң зур авыл. Ғырур тауҙар, кейкенлеккә бай урмандар, авыл уртаһынан Ағиҙелгә һаҡҡан төбәк, оло тарихҡа, үҙенсәлекле йолаларға эйә. Төйәктең исемен данлар шәхестәре, бу аттар һуҙымында ғорурланыр кешеләре, башҡаларға өлгө булырлыҡ матур эштәре бар. Бөгөн тормош программаһы республикабыҙҙың күп һанлы бәйгеләр еңеүсеһе, шәхестәр, оҫталар төбәге Бөрйән районы Байназар ауылында. Байназар ауылы Бөрйән районының бик боронғо ауылдарының береһе. Байназардар бирешмәйҙәр, итеп йәшәп ятар. Башҡорт буғас һәр бер ирегет ҡора уйнарға тейеш. Ат ярыштарында ихлас ҡатнашабыҙ, гел беренселекте алып киләбеҙ сергетыштар менән. Тарихҡа ҡараш ташлаһаҡ, Байназар ауылына Асҡар түңгәүерҙәре нигеҙ һалған. Һуңғараҡ Әбделмәмбәт үҙәндән ҡыпсаҡтар килеп төпләнгән. Ауыл старшина Байназар Ильясовтың исемен йөрөтә. Ауылға нигеҙ һалыусыларҙың иң тәүгеләре Асҡар ауылының Әбйәл яғының түңгәүер халҡы тип һанала. Әммә ләкин әлеге көндә ошо Байназар ауылы йәшәгән дәүерҙә унда күпселек халҡын ҡарағай ҡыпсаҡ ырыуы тәшкил итә. Бөгөнгө көндә уларҙан тыш Бөрйән ҡәбиләһенең дә кешеләре таралып китә. Быныһы инде халыҡтың эшмәкәрлеге менән бәйле. Ауылдың үҙенең исеме беренсе тапҡыр үҙгәргән. 1755 йылғы тарих карталау Абдрахман ауылы булып һанала. Ләкин һуңнан старшина Байназар исеме менән Байназар дигән исем ала. Беҙҙең әлеге көндә ауылға ҡараған, ауыл биләмәһенә ҡараған 5 ауылыбыҙ бар. Берҙәм генә матур итеп йәшәйбеҙ, һәммәбеҙ ҙә башҡорттарбыҙ. Беҙҙең ауылдар Мораҙым ауылы, Ҡурғашлы ауылы, Яумбай, Мәһәҙей һәм үҙе ошо Байназар ауылы. Беҙҙең 5 ауыл тәшкил итә инде беҙҙең ауыл биләмәһенә ҡараған. Байназар ауылы борондан Ағиҙел йылғаһының ике яҡ ярында урынлашҡан. Халыҡ малсылыҡ, йылҡысылыҡ менән шөғөлләнә. Һунарсылыҡ, балыҡ тотоу һәм сылыҡсылыҡ та уларҙың яратҡан кәсебе. Урман яғы булғас, шөғөл урман менән бәйле булған, ағастан әйберҙәрҙе эшләгәндәр, хал әйткәндәр бит инде, ағыҙғандар, шул уҡ ваҡытта менән солоҡ менән шөғөлләнгәндәр, малсылыҡ менән шөғөлләнгәндәр, йылҡысылыҡ күберәк урында алып торған инде. Шулай уҡ ҡул эштәре менән ауыл халҡы боронғо халыҡ медицинаһы, сөнки халыҡ һаулыҡ тураһында ҡайғыртҡан һәм улар үҙҙәренең тормошонда дарыу үләндәре менән генә түгел, малсылыҡ продукциялары менән дә үҙҙәрен дауалағандар. Мәктәп, клуб, балалар баҡсаһы инде беҙҙең больницабыҙ эшләп тора әлеге көндә. Алла бирһә, киләһе йылда ла ишеү яңы балалар баҡсаһы булыр тип ышанабыҙ. Һәм дә пожар һүндереү буйынса айырым беҙгә, үҙебеҙгә часть эшләрҙәр дигән ышаныста көтөп йөрөйбөҙ инде әлеге көндә. Байназарҙа спорт менән шөғөлләнеү һәм сәләмәт тормош алып барыу өсөн уңайлы шарттар тыуҙырылған. Спорт һөйөүселәр район ярыштарынан да тороп ҡалмай. Көрәш, волейбол, гер күтәреү, саңғы буйынса һәм башҡа бәйгеләрҙә әүҙем ҡатнаша. Ат ярыштарында еңеүсе, спортсы ғаилә тип даны сыҡҡан Хисаметдиновтар ғаиләһе тупһаһынан уҙабыҙ. Һөнәрем буйынса мин бейеүсе. Әлеге ваҡытта балалар баҡсаһында тәрбиәсе ярҙамсыһы булып эшләп йөрөйөм. Мин күрше ауылдыҡы булараҡ бында Байназарҙа өй һалып сыҡтыҡ. Аллаға шөкөр, мына 3 ҡыҙыбыҙ үҫеп килә. Уларға шул үҙебеҙҙең тәрбиәне биреп, хеҙмәт эштәрен өйрәтеп, үҙебеҙҙең эштәгәнде улар күреп үҫһен тип, үҙебеҙ шул ауылда эшләйбеҙ бит инде. Хеҙмәт тәрбиәһе әһәмиәтле инде. Ҡыҙҙар булғас өйрәнеп, белеп,
Her bir işte öğrenip aşağıga, beylev, tegev, bütün de bilip üstürge değişler diye uylayım de ben özümse. Гаиләле бер-береңде аңлау, ярату, хөрмәт итү менән бер рәттән хезмәткә, сәнгатькә, буындар бәйләнешенә зур игътибар бүленә. Өләсәй тәрбияһенең олы әһәмиятен авылдың Кургыуды халык фольклор ансамбленә йөрүсе агыйнәй үз өлгөһендә күрһәтә. Шуңа күрә янсәрләре Урал батыр эпосы конкурсында катнаша. Көрәш буенча район, республика бәйгеләрендә җиңү яулай. Авыл сәхнәләреннән ялкынлы биюҙәр менән сығыш яһай. Мин ен сәрдәрем менән, кызларым менән корамалар корайбыз, шунан һуң селтәрдәр эшләйбез, кашмауҙар. Буларга кызларга сигергә өйрәтәм. Шу бис кул эшләре менән бергәләп эшләйбез. Мин эшләһәм, был кызлар эргәмдә югырып йөрөйҙәр, мин тип. Сигергә өйрәндек, бына әле тәгәс тоторга өйрәттем, теге мәл һыуык көндәрдә мәктәпкә йөрмәгәйнеләр. Мин уларга сигергә өйрәттем. Улар тәгәстең нимә икәнлеген белмәйҙәр ине. Шуны төстәр һайлап, сәскәләрҙе сигергә кәрәк бит инде. Шул бөтә шуны һымаҡ эштәргә бешеренеүгә, менә майға икмәк бешереү, ҡоймаҡ ҡойоуҙан башлана бит инде ҡатын-ҡыҙҙың донъя көтөү, киләсәккә эштәре. Шуға бөтә эштәрҙе лә мин ҡыҙҙарым менән, ейән-ейәнсәрҙәрем менән бергәләп эшләйбеҙ. Мин ярышҡа беренсе тапҡыр барғанымда ҡурҡҡайным һәм бөтә көсөмдө һалдым да еңдем дә ҡуйҙым. Миңә бейергә бик оҡшай. Бик күп бейеүҙәр өйрәндем. Башҡорт бейеүе, төрлө бейеүҙәр өйрәндем. Бейеүгә йөрөгәндә минең 3 йыл. Нинди ансамбль? Гөрләүек ансамбле. Минең оло ҡыҙым Илгенә, ул бейеү менән шөғөлләнә. Уртансы ҡыҙым Наҙгөл, ул спортҡа әүәҫ. Ул күп гриплинг буйынса йөрөй инде. Күрше беҙҙең ауылда ундай спорт төрө булмағас, күрше ауылда бар. Көн һайын йөрөтәбеҙ, үҙенә оҡшай. Минең өсөн тормош йәме шул айыҡ тормош инде. Шул айыҡ тормош, шул балаларыбыҙҙың һау сәләмәт булып, ҙурайып, үҫеүҙәрен күреү Алла бирһә. Балаларның киләсәген аҡылды, тауфиҡты ғына ҡыҙҙар булып, үҙ һымаҡ тырыш, йөҙгә ҡыҙыллыҡ килтермәй, главное үҫеүҙәрен теләбеҙ инде. Һау сәләмәт йәшәү рәүешен һайлап, һәр яҡлап камиллыҡҡа ынтылған, әүҙем, егәрле, татыу йәш ғаиләләр Байназарҙың ҡото. Ауыл халҡы тырыш, берҙәм, матур итеп эшләп, үҙҙәре эш табып, кәсеп итеп, кемдәрлер Себерҙә эшләй, кемдәрлер шәхси эшҡыуарҙар, ағас менән ишеткән кешеләребеҙ дә бар. Шул ағас менән ишеткән кешеләрҙә эшләгән егетләребеҙ, үҙебеҙҙең ауылдыҡылар. Ҡырҙан килеп эшләгән кешеләребеҙ юҡ инде. Һәммәбеҙ дә үҙебеҙҙең көсөбөҙ менән табабыҙ, тырышабыҙ, эшләйбеҙ. Байназар ауылы таланттар төбәге. Ильяс Муллағылов оҙаҡ йылдар балаларҙы һыҙма хеҙмәт дәрестәренән уҡыта. Алтын ҡуллы ир-уҙаман ҡул эшенә йәштән маһир. Ағастан төрлө һындар эшләй, картиналар төшөрә. Заказ буйынса тирегә һуғатырған станоктар һандыҡтарының иҫәбе һаны юҡ. Бына белән маймаҡтыҡа үҙгәрттем. Бына просто шуна еп сағала. Шуна еп барала, бына үткәреп, шунда килә бит инде. Уларҙа ошаҡҡа 3-5 менән бәйләнеп тора. Мин үҙгәрттем, мин тура айтып ҡуйҙым шуны. Шуға минекен алалар микән, белмәйем инде. Бына менә бәләкәй инде. Бына нисә анда, әҙгенә бына. Нәшәле кластар өсөн. Байназар оҫтаһын һәр йыл һайын район үҙәгендәге Яңы йыл майҙансығын биҙәү, унда ла төрлө һындар эшләү өсөн саҡыралар. Ҡатына Әлфирә ханым менән 3 бала тәрбиәләп үҫтергәндәр. Эльвиралары Фәйзи Ғаскаров исемендәге
Дәүләт академия халык бөйдәре ансамбле солисы, Башкортстандың ат каданған артисты. Кардон деген ауылда музей эшләгән. Сценарийда шат бидеп, карайда төшүрүп, сайра астар төшүрүп мен да. Төбөт актына болуттар эшләп, шураны кайттым да мен әйтәм. Токтар үзем белән эшләп куямар дип, эшләп куйдым инде. Бәйләргә яратам инде күбрәк төрле узырлар үзем аңлаганса язып алам да, шу үземсә бәйләйм дә, карайм да бәйләйм. Күп итеп наскидарды ярминкәләргә хат берәм, былай бүлеккә лә берәм, яңа елда 8 мартта бүлеккә күбрәк китәм инде. Халдаттарга мына берсәткәләр бәйләүдә булдым бит инде, бәйләп бериштем. Наскидар бәйләп берәм постоянно. Байназарда сауда нөктәләре кайнап тора. Шәхси эшкуарлар икмәк бешереп, бөтә авыл халкын хуш етле калас, камыр аштар белән тәэмин итә. Эш урындары ла булдыра. Авылда үзләренең тырышлыгы, ныкышмаллыгы белән уңышка өлгәшкән эшкуарлар байтак. Зәйнуллиндар гаиләһе тап шундайларның береһе. Азык-түлек менән тәэмин итәбез. Авылда 2 магазиныбыз бар. Шуннан автозапчасти магазины һәм пекарня бар инде. Бер промтовар магазины бар. Халыкты азык-түлек менән, икмәк менән үзебез тәэмин итәбез. Мәктәптәрдә быга тиклем әле районга бөтә авылдарга тиярлек ташый инек. Хәзер әзрәк кәметтек. Шуга үзебезнең авыл тирәһендәге авылдарга ташыйбыз һәм мәктәптәргә. Товарды үзебезнең республикала сыккан товар алырга тырышабыз инде. Баймактан мына алып киләләр халманы. Шуннан йомыртка, үзебезнең авдондан килгән йомыртка, шуннан шәкәр Раевканан, тагыла мына билмәндәр, ит ризыктары хатабыз. Уларны үзебезнең районда, Әбделмәмбәт авылында yetiştirgen егеттер куялар инде, магазинга алып килеп торалар. Зәйнуллиндардың Байназар авыл совет биләмәһендә урынлашкан сауда нөктәләре халыктың ихтыяҗын тулыгынса канәгатьләндерә. Булдыклы яшьтәр авылда булган сараларда ла әүдем катнашып, ярдәм кулы һуда. Без үзебезнең районның патриоттары дип әйткәндә була инде, ни өчен дигәндә кемдәрдер байлык эзләпме, күбрәк акча эшләй торган урыннарга киткән хәлдә лә безнең төп халык ошында үз yerine тугры булып яшәвен дәвам итә. Байназар авылының кап уртаһындагы бинала бер кыйык астында мәдәният йорты, модульле китапхана, авыл тарихын сагылдырган музей урынлашкан. Бәдәни тормышы бай булган авыл кешеләренең ялы күңелле һәм файдалы. Авылда гына түгел, безнең тирә-юньдә танылу алганбыз инде. Юлларда хаклау, безнең менә Ашкадар таңдарына барганда без режиссерыбыз бар, Фәнүз апай Ишбаева. Уның сценарий буенча без тары уры юлаһын куйдык һәм 3нче урын алып кайттык. Без менә 40 конкурсларга барганда без бер вакытта призлы урынга кайтканыбыз юк. Шуны куанычлы. Benim Baynazar Medeniyet Yurtu, bu birinin rayonunda İngil Medeniyet Yurtu'nun biri. 2010 yıldan alıp, bu küp fonksiyonlu medeniyet ismin layık buldu. Hem de benim Medeniyet Yurtu'nda 26 hudursta tüngere gösteriyor. Bana güzel İngiliz'den kurduk, İngiliz'lerin biri karıdı halk faktör ansambili bana. Ama diğer salda ben günde her görürsek anda ülgülü beyu ansambiller şoğullarına. Bunlar iki biri yedikse, biri görülük tertip atalar. Bundan başka türlü tüngürekler işley.
Біздің Мәдәлі кітапханаһы шәжәрәне өйрәнү буенча бер районның асылды. Һәм бик күп шуның буенча эшләр белән без башлап ебәрдек. Авылдан ул төп үҙәге булып тора. Бында байрамдар үтә. Бында агинәйдәр клубы эшләй. Безнең җитәкчесе менә Көнһылу Закиевна бит инде һәм әйтергә кирәк Сергей Тыш клубы эшләй. Без Нәсимә Әхмәдия кызы җитәкчелегендәге яшь килендәр төркеме без 2019 елдан алып зур теләк менән ошо Сергей Тыш клубына кушылдык. Һәм дә уңышлы гына эшләп киләбез. Ат ярышларында ихлас катнашабыз, гел беренчелеккә алып киләбез Сергей Тыштар менән. Әле яңа һөнәр үзләштерәбез, тирүгә менән булыша башланып, быелгы елда ат ярышында ат бидәү амуницияһын эшләп өйрәнеп, беренче урын алып, эргә-тирәләргә авылларга мастер-класс менән йөрибез. Шул калгандарга ла үзебез белгән, электән иней өлесиләрдән калган кәсепте өйрәтеп йөрибез инде. Без Курулы фольклор ансамбле менән бергә эшләйбез һәм йолалар күрһәтәбез бит инде. Шунда йолала ниндәй нәмәләр кирәк, без шуларны үзебез тегәбез, сигәбез, корабыз, бәйләйбез. Менә шуга бында ла шул нәмәләр күрһәтелгән инде. Әсергете шул өйдә бына башкортларның иң кадерле, иң матур каралдыларның бере. Сергетыш менән бына электә, хәзер дә үзләренең кызларын бирнәләп озаткандар. Бына был Сергетыш минең өләсәемдән бирнәгә ебәрелгән Сергетыштың үлгеһе. Байназар авылы белем усагында укыту тәрбия эше югары кимәлдә оештырылган. Мәктәп замандан калышмай. 2019 елда мәктәптә үсеш нөктәһе белем бирү үҙәге асылган. Уларда укучылар дөйем белем алу менән бергә өстәмә үсеш программалары буенча ла шөгыльләнә. Укучыларыбыз төрле олимпиадаларда, фәнни-гамәли конференцияларда үзләренең бихисап уңыштары менән мәктәбебезнең генә түгел, райондың да данын яклайдар. Бездә хәрби патриотик тәрбиягә зур игътибар бүленә. Авылыбыздан махсус хәрби операциялар 60 егет катнаша һәм үкенескә күрә безнең мәктәбебез үзенең үз элекке укучысын югалтты һәм уларның исемнәрен мәңгеләштерү максатында был егетләргә тактаташтар асылды. Герой парталары, герой класстары асылды. Без үзебезнең батырларыбызны онытмайбыз. Ошо хәрби патриотик тәрбиягә зур игътибар бүленә һәм төрле хәрби училищеларда, академияларда укыган укучыларыбыз белән сикһез горурланабыз. Башкорттар китте һугышка, улатып калды күк Урал. Ат уйнатып алдан бара, шай буратып генерал. Көсле, ижади карашлы укытучылар балаларга заман талаптарына ярашлы лайыклы белем бирә. Мәктәп укучыларының төрле олимпиадаларда, ярыштарда, конкурсларда призлы урындар яулауы ла был һүҙҙәрҙе раҫлай. Мәктәп 2020 елда бөтә Рәсәй олимпиада һөҙөмтәләре буйынса Гагарин кубогын яулап, иң яҡшы мәктәп исеменә лайыҡ була. Мин башҡорт теле төбәк ара олимпиадала 2 йыл рәттән призер булдым. Һәм Мөхәммәтша Буранғолов конференцияһында республика фәнни-гамәли конкурсында призер булдым. Ерһыу атамаһы Бөрйәнем тигән конкурста гран-при яуланым һәм телефон оттым. Белем бирүҙән тыш мәктәптә тәрбиәүи саралар даими уҙғарыла. Балаларҙы мәҙәниәткә, спортҡа, сәләмәт йәшәү рәүешенә алыҡтырыуға ҙур иғтибар бүленә. 3 өлгөлө бейеү, йыр ансамбльдәренә, хәрби патриотик клубҡа, спорт секцияларына, төрлө түңәрәктәргә балалар теләп йөрөй. Спорт бәйгеләрендә һәр ваҡыт безнең укучыларыбыз зур уңыштарға өлгәшеп, яҡшы һөҙөмтәләр күрһәтәләр. Байназар ауылында дини тәрбиә бер ҡасан да һүрелмәй. Уҡымышлы кешеләр бурындан күп була.
Указлы муллалар халыкка белем бирә. Allahu Akbar. Иң төп эшебез инде безнең мәгърифәтчелек эшебез. Иң төп эш иттереп, менә шу укыту эшләрен алганбыз һәм дә безнең мәсҗидтә даими рәвештә дәресләребез үтеп тора. Иң кыванычлыгы шул, безнең балаларыбыз мәсҗидкә йөреп дәресләр ала, укыйлар. Безнең һәр бер көн ниндәйдер эшкә бүленгән, ниндәйдер эш менән без аднаның һәр бер көнендә шөгыльләнәбез. Мәсәлән, дүшәмбе көнендә безнең административ көн, мәсҗиднең ниндәйдер документ эшләре, ниндәйдер юридический эшләрдә без ошо понедельник көнне калдырганбыз дүшәмбе көненә. Һәм дә шишәмбе көне безнең олар өсөн дәресләр кистерен, безнең шаршамбы көне ул да булһа, безнең интернатта, мәктәп интернатында балалар яшәй. Ул балаларга барып, ниндәйдер осрашулар үткәреп китү безнең планда каралган инде. Һәм кесана көндәренә килгәндә безнең юма алдынан шулай ук дәресләр каралган, шулай ук олар килә, ниндәйдер дәресләр алып, үзебезгә белем алып, шулай юма алдынан килеп кайтабыз инде. Һәм дә безнең юма көне иң зур көн бит инде, байрам көне, һәм дә менә ошо юма намазын без укыйбыз мәсҗидтә. Безнең Байназар авылы территориясынан сельсовет оешмасынан киткән хәрби операцияларга катнашкан ир-егетләргә былтыргы елда, 20-нче елда бер мунса төзеп җибәрелде. Менә быелгы елда ла мунсаһы төзелеп бөтеп, ошо арала апарып yetkirdiler. Шулай ук шунда йөргән ир-егетләребезгә бозылмай торган ризыктар, маскировочный сеткалар, оюк бәйләйләр, ылау җибәрелеп тора. Безнең авыл территориясынан, сельсовет территориясынан бик күп кенә егетләр шунда хезмәт итеп йөриләр. Авыл егетләренең шундай зур әүземлегенә без олы яшьтәгеләр кыванышып торабыз. Шул хәрби операциялар йөргән егетләребез имен, һау, сәламәт, еңү менән ошо нигә үзебезнең дөньяга имен-аман кайтып китүләрен теләр идем мин. Бөрьян районы Байназар авылы халкынан урылган көз тормыштың якты һәм кайнап торган майданына алып сыга. Нинди генә дәвер, вакыйга булмаһын, яшәүгә куаныс белән карап өйрәнгән улар. Язмышка, тормышка үҙең хуҗа булгас, бәхеттең тимерсеһе лә үҙең тигән фикердә улар. 185 сара үткәреп бердек, ошо Аяк авыл секторында. Матур саралар үткәрдек, быйма байрамы үткәрдек без монда. Хоккей на валенках русса әйткәндә, быйма менән хоккей уйнанык. Безнең сараларыбызны шутлап беткән. Һәммәһе лә матур, һәммәһе лә куанып карарлык. Күпселек йорттарга газ үткән. Асфальтлы юлдар бит инде. Бүгенге көндә кайдалыр китәм динһенән элек һәм автобус көтеп тормайбыз. Үй һайын бер 200 машина дигәндә була инде. Таксистләргә авыл исендә лә кытлык юк. Байназарның киләсәге әлбиттә бар безнең авылыбыз. Әле һуңгы елларда гына 3 зур урам төзелеп сыкты. Үткән елда авылыбызның быяк ситендә 2 урамдык йерләр булып бирелгән. Онда ла өйләр үтешеп сыга башланы. Ошо урамдарда һәммәһе лә яшь гаиләләр. Ул үзе күрһәтеп тора, безнең авылыбыз үтешә икәнлеген. Дөньялар тик тыныч булган, халык сәламәт булган, гаиләләр сәламәт булган. Әгәр ата-әсәләр сәламәт икән, улар сәламәт бала туа, гаилә сәламәт икән, җәмгыять сәламәт була.